Ekipa basketbol mane ai leba sai campeão ba mai Sport John. Jogo ne be halau ia mai Sport John ne hetam participação hosi clube basketbol walum. Jogo basketbol ne halau durante fulen ida nilaran no ia jogo final ekipa ai leba hasoro ekipa James. Ia jogo ne ekipa basketbol ai leba hatais farda kormata kauro ajul. No equipa James hata isfarra kormetan kauro azul. Equipa ruah hatur jogo ne befurak liusi teknika no tatika ho dihala otaka bamalum. Equipa ileba ne be maioria ho jogador timoruan no ia experiencia jogo hatur jogo ne be atraitivo tebes. Nunemos equipa basketball James ne be maioria ho jogador estrangeiro husi Filipina. Nebe halau servisu iha Timor-Leste. Iha jogo ne ekipa basketbol ai leba manan ekipa James ho resultado 4-0. Iha kuarter dahulu ekipa ai leba manan ekipa James ho pondu Ruanua Sinen kontra Sanur Sinsiam. Kuarter daruak ekipa ai leba manan ho pondu Limur Singhitu kontra Hatnur Singidam. Kuarter datoluk ekipa ai leba manan ho pondu Hitnur Singhitu kontra Limanulu. Kuarter dahat, ekipa ileba manah no pontu Sianur Sinen kontra Hitnur Singwalum. Jogone rasik anima tebes adepto sira nebe makasisti jogone. O resultado ne ekipa basketbol ileba sa kampion ma Sport Gym tinanem. Kapitan ekipa basketbol ai leba o rasio agradece ba entidade hotu nebe mako iniciativa realiza evento ne ho di hala Moris Fali modalidade de esportu basketbol iha Timor-Leste. Se vê lecari o governo, vê le tamata filho falou para basquetebol, tamo agora foi ensaio para que entusiasmo teve sobre basquetebol, mas vê mínimo competição, depois o governo não tamata, porque se está tendo que ter problema dualismo entre federação e rua, sim, deve, espera que o governo vê resolver o problema, sim, para depois vê a competição para a comunidade, todos irá vê lá para No nemas tur komisaun organizadora Anastasia da Costa, jogo Sport Gym ne, hanesan program anual no se continua loke ba futuro. Ami ia kampu, primero ami ia kampu. Ami sempre pronto ba kita foto tu nepe mak interesa ba moralidade dane. Sekarek mai kita karaka, amu tu organiza, ami pronto na pati tu organiza. Mas depende ba itania presiden klub sira. Liu se evento ne atufano dirigente Federação Basketball Sira, ho di bele fote ação atu resolve problema do lismo nebe moço e a Federação Grasik, ho di nune la bele prejudica atividade basketbol e a Timor-Leste, tama besik tinan tolo ona atividade basketbol paradu. Clementino Maia, GMN.